Ӏелам саг вац, я дуьненан Ӏилма дойуш вац, я дин Ӏилма дойуш вац, хьо цхьа эскар тӀехь хӀоьттина саг вац, хьо цхьа простой саг ву хьо, цундела ахь ала дезаш дацара, хьол а и ала хьакъ долуш шорта бара, цундела ахь ала ца дезара баха. ТӀаккха вайна дагадаийта лаьара, Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху, бусулба нехан амир волчу хенахь, цхьана дийнахь маьждиг чу хьала а гӀаьттина, цо элира: «Ша галваьлла шайна гича хӀун дийр дара аша?» — аьлла хаьттина баха цо. ТӀаккха цо гулбелла болу оцу дуккха а оцу нахана юкъера цхьа жима стаг хьала а гӀаьттина: «Я Ӏумар, тхайн таррашца хьо нисвар вара-кх оха, хьо галваьллахь», — аьлла баха цо. Цу чохь дуккха а сахьабаш хилла, радияллаху Ӏанхум. Делахь а и кӀант хьалхаваьлла-кх цигахь, хьалхаваьлла хьала а гӀаьттина, цо аьлла-кх иза. Цу чохь цхьаммо ца аьлла: «Хьо жима ву, ахь ала хьакъ дацара, ахь аьлларг нийса делахь а, кхузахь ала и хьакъ долуш шорта бара, хьо цхьанхьа хьалхаваьлла а вац, хьуна тӀехӀоьттина эскар а дац, хьо амир а вац, хьо жима а ву, хьол баккхийнаш а бара кхузахь, ахь ала дезаш дацара», — аьлла, ца аьлла цара цхьаммо. Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цул тӀаьхьа аьлла цо и ала ма-аьллинехь: «Алхьамдулиллах, хастам бу-кх Аллахьан, ша галваьллачу меттехь иштта ша нисва, хьо санна болу къонахий окху умматехь Аллахо кхолларна, хастам бу Аллахьан», — аьлла. ТӀаккха иштта кхин йолу меттигаш а ю, оцу Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху, къамел дечу хенахь, цунна цхьана йоккхачу стага оцу маьждиг чохь: «Ахь иза нийса дац, ахь бохуш дерг», — аьлла. «ХӀунда дац, хӀун дац ша бохуш дерг нийса?» — аьлча, цо Къуръан аят далийна цунна, и Къуръан аят далийча, Ӏумарс аьлла-кх: «Ша нийса вац, и зуда нийса ю», — аьлла. Зуда йолуш а иза. Цхьаммо ца аьлла: «Ахь цуьнга массарна а ган а гуш нахана хьалха хӀунда элира иза? Ахь ала хьакъ дацара, хьо Ӏад Ӏан езара. Я нахана хьалха ала ца дезара иза. Цуьнга шега ала дезара и къайлаха», — аьлла, цхьаммо ца аьлла иза. Делахь вай цхьа хьалха а иккхина, массарал аьлла а дац иза. Вай-м собар дина, делахь цара тхуна маршо а ца еза, тхо Россица Ӏен реза а ду, тхуна цкъа а маршо езна а яц, тхо маьрша хила лиъна а дац, тхо Россиях дӀакъаста Ӏовдал-м дац тхо бохуш, оцу цхьана стага цӀерах шаьш, оцу хьалхаваьллачун цӀерах шаьш деш ду бохуш, и къамел билгал а доккхуш, тхуна маршо ца оьшу бохуш долу дина долу къамеллий, делахь цара, хӀан-хӀа, и вай цӀерах дац, иза окхо шегара дина ду, и саг галваьлла, иза нийса а вац аьлла, дӀаэр ду-кх цара бохуш, ладугӀуш Ӏийна цара цхьаъ олий те бохуш. ТӀаккха цара лелийна долу, оцу чохь лелийна долу хӀуманах а иза нийса.